Kewer bos, kewer ya untuk Halo para kicomania dimanapun berada, kembali lagi dengan Renjana TV. Kami lanjutkan untuk update daftar harga burung murai batu bosku di daerah Jakarta Timur. Sekali lagi di daerah Jakarta Timur. Bagi teman-teman atau kicomania atau bos-bos semuanya yang ingin pulaan yang berdomisili di wilayah Jakarta Timur, silakan simak baik-baik video ini. Untuk alamat dan nomor WA kami sampaikan di akhir video. Lanjut, harga murai MH No Gembung body big, harga grosir 2 ekor bosku. Untuk yang betina mulus harganya 700.000 saja, murah. Jantan bondol harganya 750.000. Untuk yang jantan bukung 800.000. Selanjutnya murai batu yang jantan ekor panjangnya 14 cm, harganya 1 juta rupiah bosku. Selanjutnya ada murai batu yang jantan ekor 15 cm, harganya 1.050.000. Selanjutnya untuk yang ekor 16 cm harganya 1.100.000. Selanjutnya murai batu jantan 17 cm harganya 1.350.000. Lanjut, murai batu jantan 18 cm ukuran ekornya harganya 1.400.000. Selanjutnya jantan 19 cm harganya 1.800.000. Kemudian jantan ukuran 20 cm harganya 2.350.000. Terakhir ada trotol jantan harganya 1.600.000. Ecer atau satuan harganya beda 100.000 bosku. Untuk yang sudah makan fur beda lagi 100.000. Demikian tadi untuk daftar harga burung murai batu di agen burung Fateh Kicau Jakarta Timur. Oh ya, untuk nomor WA 083875536945. Sekarang untuk alamatnya, silakan bagi teman-teman yang ingin main atau lihat-lihat burungnya di sana. Alamat Jakarta Timur, Jalan Pusdiklat, Dipnaker, Kampung Makassar, Pinang Ranti nomor 10A. Patokannya pom bensin Kampung Makassar bosku. Untuk mencarinya ya, search Google Map Fateh Kicau. Demikian tadi untuk daftar harga di wilayah Jakarta Timur di agen burung Fateh Kicau. Silakan teman-teman bagi yang berminat. Demikian informasi yang bisa kami sampaikan, semoga bisa bermanfaat. Terima kasih.